ertoto bagi pertoton si enggo iajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage alu ras-ras. Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, reh min kinirajanNdu, seh min ateNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken kami nakan cukup wari si enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kami. Ola min kami ibawa kami ku bas percuban, tapi olanilah kami ku si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndeharna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenta i teruh penambah Kesah Si Badia, janah sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kita man perentahNa. Kupepalemken man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen reh nepet kam, desken galumbang si tergalut ku tepi lawit. Amin. Shalom, selamat tahun baru man banta. Shalom. Semoga 2020 sukses dan lebih sukses lagi. mengucapkan selamat tahun baru man banta kerina. Adi lit kekurangen ntah pe kesalahen i bas tahun 2019 si ilakoken kami, sengaja ras la sengaja, rampus kami, rampang kami, i bas kekoten kami, enda minta maaf kami i bas asena. Ula amat-amat i bas pusuhndu, mari sujud dalam barang baru i bas tahun 2020 enda, sitingkatken imanta, sitingkatken kinitekenta, sitingkatken kinisadanta i tengah-tengah runggun enda, gelah arah runggun enda banci kita ersada i hadapan Tuhan, ras nggeluh ersada ras Tuhan, ras ngasup kita ncidahken kekelengen Tuhan si enggo ialoken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Sekali nari ikataken kami, maafken kami i bas kekurangen kami. Selamat tahun baru man banta kerina.